Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg mov thiab tshua. Ntawm no kuv yog Foob xeem Hawj. Kuv tshooj YouTube tseeb tseeb ces nws yog tshooj tias Nraug Foob Hawj no yom. Nraug Foob Hawj no channel, Nraug Foob Hawj channel no yom. Ces nyob rau tshooj YouTube no, kuv yuav los tshaj me ntsis lus tawm rau peb sawv daws tau paub na. Nyob rau tshooj YouTube no ces nws tsis yog tus tswv qub siv lawm. Tshooj no ces kuv twb tau yuav ntawm tus kwv tij Tub Loob Vaj yom. Nyob rau tshooj YouTube no ces thawj thawj lub npe ces yog tias Suab Lom Zem no ne yom. Ces zoo siab nej sawv daws los txhawb nqa tshooj YouTube no, yav tag los nws muab tham qhia los txog ntawm khawv koob thiab tham dab neeg thiab tham txog cov tias txhua yam nyob rau hauv ces kuv xav tias nej yeej paub thiab. Ces kuj thov txim ntau ntau rau tus kwv tij uas kuv yuav tshooj YouTube no thiab kuv yuav muab hais tawm me me no. Ces zoo li tus kwv tij yom, koj ho tau tham los txhua yam qhia khawv koob thiab tham txog cov tias cov lus ib yam lawv hais yom, cov lus tsis dawb huv heev yom. Tab sis nws kuj muaj coob tug nyiam mloog, ces qhov ntawd koj hais ces nws kuj tsis yog tias ib qho txhaum yom. Tab sis koj muab lawv cov duab tias coj los tso, cov duab zoo li cov duab ntawd ho yog cov tias lawv paub yom, lawv paub cov neeg ntawd los ua cas yom. Ho muaj ib tug xyov yog ib tug niam laus los yog ib tug kwv tij kuv kuj tsis paub, tab sis nws tuaj sau ntawv hauv tshooj YouTube no. Nws sau tias nws yuav muab kuv coj mus, muab tshooj YouTube no mus tham phem rau qhov txhia chaw no yom. Tab sis mas qhov no kuv muaj lub ntsej muag los tawm no kuv yuav muaj lo lus thov txim nej, thov txim txog nej thiab. Ces tshooj YouTube no tam sim no kuv siv yom, ces tus kwv tij Tub Loob Vaj ntawd yom, nws thaum thawj ces lub npe channel, tus kênh YouTube no, tus YouTube no tias Suab Lom Zem no na. Ces kuj tsis tau kev tso cai nrhiav nyiaj yom, ces nws ho ua ib tug tshiab lawm, ces tus no nws tsis siv no ces nws muab rau kuv siv no ces kuv muab me ntsis nqi nyiaj rau nws ces tus no yog kuv tshooj lawm na yom. Ces nyob rau tshooj YouTube no ces tam sim no nws tsis tau tso kev cai nrhiav nyiaj no yom, ces kuv tsuas los tso, kuv thiaj hloov lub npe tias Hmoob Movie Game no yom. Ces kuv tsuas los ntaus game ua si lom zem xwb. Yog tias leej twg nyiam no los ho saib txuas mus ntxiv yom. Leej twg tsis nyiam no los thov ho txhob thuam thiab, thov ho txhob muab coj los hais phem phem tej yam tsis zoo thiab, vim rau qhov tias cov video thiab cov tias tsis yog kuv ua tawm nyob rau tshooj YouTube no ces kuv twb muab tshem zuj zus mus lawm, tshem pov tseg zuj zus mus lawm yom. Tej zaum nej mus tshawb nej kuj pom thiab, thaum ntej ces nws kuj muaj tias ntau ntau yam nyob tab sis tam sim no kuv tshem tshem yuav tas thiab, ces kuv thiaj tau ua cov clip ntaus game tej tso rau xwb. Yog tias leej twg nyiam saib no los saib, leej twg tsis nyiam no los tsis ua cas. Ces kuj ua tsaug ntau, muaj coob tib neeg nyiam kawg txog tshooj YouTube no thaum ntej tias lawv tham los txog ntawm tias tham dab neeg thiab piav khawv koob qhia txhua yam no yom. Ces nyob rau tam sim no ces kuv yuav tsis qhia tej ntawd, ces thiab kuv yuav tsis ua tej ntawd lawm yom. Kuv tsuas tso thaij video tej rau peb tau saib txog peb Hmoob lub neej txhua yam tej. Yog tias kuv muaj sij hawm no kuv yuav thaij yom, tab sis kuv muaj ib tshooj YouTube thiab, tus nej mus sau tias Nraug Foob Hawj channel no yom, ces nws yog kuv tus. Ces hnub no kuv los hais zaj clip no ces kuv muaj lo lus thov txim ntau ntau txog rau cov niam cov txiv uas yav tas dhau los thiab tso tej cov duab tias tsis tshua zoo nyob rau tshooj YouTube no. Yog tias nej pom no los leej twg nyiam no tsis ua cas yom, tab sis cov nej tsis nyiam no thov nej zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab nej txhob muab tshooj YouTube no coj mus hais phem phem rau qhov txhia qhov chaw thiab muab coj los hais tsis zoo na. Ces tshooj YouTube no ces nws twb tsis yog tus tswv qub thaum ntej tias muab coj los tham txhua yam ntawd na. Ces tam sim no nej saib kuv los yeej paub yom, thaum ntej ces nws kuj thaij thaij cov tawm thiab tab sis nws tsuas yog tham lus ntau xwb, tam sim no ces kuv thaij kiag kuv tawm na. Ces muaj lo lus thov txim ntau ntau rau nej cov niam cov txiv los yog tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus na. Ces nej sawv daws, zoo yam nej sawv daws los pom no ne yom, ces kuj muaj lo lus thov txim ntawd xwb. Ces ua tsaug ntau ntau rau tsoom saib sawv daws na, nej txhob muab tej yam tsis zoo coj los hais thiab, ces kuv thiaj zoo siab thiab ne yom. Peb ib leej ces nyiam ua txog ib yam yom, tab sis mas hais txog tus kwv tij no nws muab tej cov duab tsis tshua zoo saib ne yom, ces los tso tawm ces ho muaj tej tug hais tsis zoo yom. Ces lawv cov mloog ces kuj xav mloog kawg tham thiab, nws yeej muaj ib tug ces yeej muaj ib lub siab xav na yom, tab sis nws ho muab tej cov duab tsis tshua zoo saib muaj ntsis liab qab na yom, ces kuj thov txim no ntau thiab. Ces nws kuj tsis tias muab cov duab nws cov tej yom, ces ho muab lwm tus cov tej rau tej ho muab txum nej cov tias txheeb ze los tsis yog ne yom, thiaj coj los hais thiab muab coj los tso tawm los thov nej zam lub txim pub thiab. Ces kuv tsuas los muaj lo lus thov txim thiab thov nej zam lub txim txhob muab kuv tshooj YouTube no coj mus hais tsis zoo xwb. Ces kuv thov tsaug ntau na. Ntawm no kuv yog Foob xeem Hawj no ne yom. Ces ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom uas tuaj txhawb nqa tshooj YouTube no ntev los na. Thov tsaug ntau rau nej sawv daws.